Back to business. Akuluakulu tikambirane nkhani yokhuzana ndi mzimayi wina Brenda Ndriamo. Anthu akuyemwana otolera misonkho kuno ku Malawi basitu kumophera business, basitu ndekuti kumobera katundu, basitu mpaka na kupangitsa zonena kuti iyeyo angokhala bankrupt tunangatu chilichonse chimene wagwirira ntchito kwa zaka basitu ndikuzononga nkhani yake Nsanje rusi zoti sochina yaye ndi mpaka natu zafika poopsa kwambiri pamene wafotokoza kunena kuti akuti tung'ono wake mpaka nanazipha chifukwa cha zomwe IMRA anapanga banja la Brenda Ndriamo. Magayo tonera limodzi ka video aka tiyambira pamenepo komano iye ndionena kuti tisadzatu kuemala palibenso zonyengereratu kugaza mene mwalongosolera nkhani yanuyi zikuoneka kuti you have got a little bit of an insinuation kuti MRA somehow inapanga facilitate kuti inuyo should be kicked out of business. Ndeno tikamamvesesa za mandate ya MRA kutolera msonkho chanchani is for the goodwill of the country, and logically we know that amasangalala anthu mukapanga ma business because they know kuti mukapanga business azitolera msonkho. So pano mukundiuza kuti iwo anathandizira anapanga facilitate kuti you should be kicked out of business. So I wanted your justification to that assertion. Kuti do you really feel kuti MRA inapanga facilitate kuti you should be kicked out of business? Look at this. I say a business by 14 December. Yes. Pamulandu umene sinapasidwe chance kuti ndimvedwe. Ndikuiseka kwa chaka ni miezi 14 months. Ma groceries ambiri lifespan yake is less than 6 months, Kuiseka kwa chaka ni miezi 2 kuti aisegule alandredi ndamene anavuta kuti afuna building yawo. Since city malipire ndipo atavutitsa kwa mwezi umodzi pamene anabwa kuzaisegula. Anaisegula pa 8 February 2023. Kuchoka yasumi anasegula imwe shop imene iyi. Ndikunyamula katundu amene anali bwinoyo. Wa expire kaya zima sopo zima bucket zimene zinakupanga vanish kuzisiya amene mche. Kuzafika lero tikuyankhulana lero. Lelolo palibe yankhulina sochoka ku MRA. Not even kuti katundu wanuja uyu tigulise apa kapena tagulisa ndalama izi zosala ndizi because even katundu amene anatenga anali wambiri. Mukupaona ba olomuta khala muli ngati inu mungaganize kuti chani kuchoka ya 2023 February kuzafika lero loti kuyankhulana pano kulibe yankhulina lilonse ku MRA. Katundu wanga ali kuti unalidi mulandu kapena linali search. I never wanted. Sindinalotepo. Even if you check me, simundipeza pasamba lililonse la nchezo. Ndilibe nthawi. Sinali mbali yanga. Ndipo sindinalotepo kuti nizapezeka malo ngati. Sichinali so chidwi changa. Koma it's been 5 years now. Ndili mukaidi huu. Umene chimo lake sindikuliziwa. Pamaso pa Mulungu. Ndine mayi wa ana 4. Mwana wina ali papole apa. Ndiye muganiza kuti zonse zimene zikuchitikazi ndikudusa muzotani. Ana anga adusa muzotani. Baby brother wanga Oble, may his soul rest in peace. He died because of this. Anazipha mwana. Chifukwa choluza mahope. Sinangafe ndali ma breadwinner. Chabwino mmene taonera pamenepo ndikumvera sotu limodzi. Okay, tiyambe ndikunena kuti ulemu upite kwa a face to face podcast amene watonda amene anakwanitsa ndithu kukajambula zimenezi. Ndeti siyabe linki ya video imeneyi mu comment section kuti mupite mukayionere podcast yonse muli nkhani zambiri mmenemo mmene mzimayi ameneyo ndithu wadandaulira chisistimutu kumupanga Chipongwe kumuphera business zosayenda. Tiyambe ndikuona kuti mzimu wa malemu brother wake wa Brenda Ndriamo ukause mtendere osatha. Tiyambire pamenepo. Komano tifotokoze bwinobwino kunena kuti kuno ku Malawi magayi tili ndi vuto lonena kuti tili ndi nsanje kwambiri. Nsanje yathu yonena kuti sitifuna titamuona nzathu wakuda atapita patsogolo iwo akuti alemere atipose ife ndiye kumakhala kupondereza kukhomerera kuti no basitu akuti tisatukuke. Ndikupatsaniso na example yanga koma tiyambe kaye ndi nkhani ya my Brenda Ndriamo.
nawo magayi chomwe chachitika ndichonena kuti mzimayi anali ndi business yayikulu kumathamangitsana nawo ndithu adzamwenye komanso machina zomwe zikuoneka kunena kuti yayi anali pa level ina yake ndamaonetsa masomphenya ndikumaonetsa zonena kuti akuti mpaka na machina aja ndamwenye aja mpaka analo enaro kumafuna kugwira naye ntchito kumulimbikitsa kuti taona kuno tsopano munthu wa ku Malawi kunoko kuti akufuna tamapanga nawo business yonje iwe timapanga zonse koma naye MRA akuti anampezeraro mulandu basi ndikukapezeka kuti ukantsekera shopu basi tuyayi mulandu tseka shopu kutseka rosatina kuti yayi gulitsani zonsezo kapena muziodetse kwa ena awa mutenge ndalama zanu ayi koma kuti kutenga maki basi ndikutseka chishopu chijosa chitsegula seya maki kulanda ndekuti kwa zaka anakuti 2023 limene kusafika panopa fika ndekuti no time eneno jena mapazatsegula kaya patapita kaya zaka zingati ndekuti katundu ujawa onongeka expire date zaola zinthu zina ndi zina menemo menafotokozeramo basi to akuti kukagulisaso ndekuti zimene zinatsalazo ayemaya anazilanda ukazigulitsa osampatsa so munthu iso ndalama zake zizi kwalembera yaye bwanji noti longosole kuti muti padala kwikampare mulandu wake ndutino osarano osayankha zizi tukamba 2023 mulamuliro waja kwelo dzafika panopa mulamuliro wapita pano komweko tuphatikiza tukoseru popharu nyani siri uyang'anaso nkhope yayi mwayiona imeneyo zomwe tu anapangaro anthu ako MRA ndi zimenezi. Now we'll be talking about kuli ma politicians amene atumizidwa kumene kuti akagwira ntchito ku MRA komanso ndi kuti kuli makamakano anthu omwe ma civil servant omwe amakhala agwira ntchito ku MRA. Kuti kakamba za ma politician tukamba zono anthu amene atumizidwa kuti akagwira ntchito atumizidwa ndi chipani ayirosankhidwa ndi president wa chipani komano kuliso ma civil servant ora amagwira ntchito kumene kuposatengera kuti kaya ulamuliro wasintha kaya wapanga chani anthu amene amazidziwa bwinobwino zimene zizi. Magayi tu nzimayiyo pamene pandimvetsa chisoni kwambiri ndipo ajaponena kuti akuti mpaka natu mchimwene wake wang'ono basi mpaka anapeza kuti no stress kwambiri zomwe zimachitika zinamukhudza kwambiri mpaka anapeza kuti anazipha ndithudi. Guys, mukumbukira mu national anthem athu nyimbo ya fuko ija amanena kuti njala ntenda Nsanje kuti no mugonjetsa ndithu mulithandizo gonjetsa njala nthenda komanso Nsanje. Pa Nsanjepo ndi anene rofuna tikhazikike anthu amene wawo anali Malawi kumpangira Nsanje Malawi nzawo akuti asatukuke basi notunda kuti nkumpanga chipongo chachonje. Now sizolinali Nsanje yokha unoti anapanga chani, of course anapha in the process anapangisa zonoruya azichotsere moyo mbalo wako andano wa Brenda ndeti khoze kunena kuti be anthu aku MRA ma anthu akupha inu ndinakupha inu yonse zoti sokunyengereraso ya anthu akupha ma murderers chitinene choncho kuchoka pamene ponso anthu Nsanje kuzachoka pamene ponso ndeti kukamba zonena kuti zani magaya kwa aku MRA ni mbava zachabechabe ndi kuba kwake kuja kuchita kuoneka amwene akuti tu in the daylight amwene tikuchita kuona ndithudi kumbera munthu live chifukwa katundu yako noti wina anaonongeka wina anapezeka zonena kuti anapezeka kuti mamutino anakamugulisa ndalamazo kapena kuti amuzi zaenda motani ndalamazo ndikuti anazijaija. Guys, tipamene tikupha ma business mukaroleraso misonkho kuti no makape mukupha ma business misonkho mukarolera ku basi rada kufuna ndi kuti anthu obwera ndamene azipanga ma business munthu wakunoka asapanga takhati kumakamba tiposezeda pompa kunena kuti anthu aku Malawi inu amene muli ndi zuma tawapangani invest mutsegule ma industry mupanga zanu cholinga chonoti zipanga export zinthu kunja tikamazitulutsa kunja forex zibwera tikapanga zoncho tizathandizira dziko lathuli. Now mukuona no anthu ajano ndetso pano tikamakukira kuti azipanga zimenezi azabwera ndikusayankha zonena kuti amwene mukamba izizi komatu system uti kuti panga sikufuna zono titatsegula makampani zitsiru zomwe zili ku MRA ndi zimene zopangitsaso zimana zizi kubwezeretsana mbuyo ndi zitsiru zachabechabe. And what you have done it's wrong. Apapa pakufunikira pazitike ndikuti kafukufuku onse masteni Brenda ndreamo masteni inuyo mukwadziwa anthu watu ndionena kuti wina aliyese mukumuziwa amene amayendesa izizi akuyenera agwidwe amene owayankhe afotokoze bwinobwino what happened and mlandu umene akunoti anakutseguliraniwo it's better ukamvedwe umenewo
chifukwa no mlandu umene wakamvedwa judgment yakaperekedwa ndapa ichita kuonekeratu judgment kuti tikhoza kuyipereka ngakhale kuionera kutali kunena kuti anthu amene wawa anangopanga zinthu zifukwa cha Nsanje ndi akagwidwe pati pamene popo ndipo anthu amene akalandira chilango ndithudi. We don't need this type of people kuti azikhalanso ndi kuti ma public offices sitikufunikira anthu ngati amene wazikhala ma public office atithandiza chani. Guys, wini yetu ya Malawi iru ndi wini ya ineyoto mwayiona vuto lake ndi limene sitimatha kuziona chonse. Nsanje kuyitenga nkuipa azika apopo pamene Malawi wina wake wawina magayi timakhala Malawi yonsetu ya winatu pamene pachapa mwayiona. Pamene ndi kuti gaba wachinyaru koko ndikupezeka zonoto na ampasa ndalama kaya chonchani Malawi timakhalu ya winatu pamene popo. Pamene ndi kuti kaya wa business wina wake wakuno ku Malawi wamenyano zinthu kuchaya kugwetsatu pamene pamakhala Malawi yonsetu yachayatu kugwetsatu pamenepo mwayiona. Koma zomwe zochitika ndi chani Nsanje sitofuna tipesapeso. Guys, sitiyankhula zambiri pepani kwambiri masteni niwo munapangidwa Chipongwe ndi Chipongwe zizati cannot go unanswered. Sizoti tingapezeko zonoti zisiye izizi zipitirire ndi utosatani sipoyamba mmango khala chete apa pande mwayankhula ndi kuyankhula kwanu ku voice yanu ndoti tisangopita nobadira sopano ndi nthawi yonena kuti no anyapa apito apezeke zonoti alandire zilango zawo and you know just ijeni MRA ikuyenera kuti ibwezeresetu zinthu zanu sizoti no ende kuti zanu kungolandira chilango inuyo mubwezeresetu zinthu zanu zibwezeresetu. Otherwise, this is not fair. Anthu amene akalandira chilango koma this woman need to be compensated. Akwenera anditu arani apangidwe compensated. And ino aboma ngati mmanena kuti munabwera kuzatumikira Malawi. These injustices isn't my injustices amene alipo awa. Mukwena monisisi zonena kuti my injustices amene wawa. Kupanda chilungamo kumene kuku nkuonena kuti no anthu apezeke zonena kuti ayankhepo ndipo amene alakwilidwawo amene wowotu ndithu apangidwe compensate apepesedwe chifukwa izizi ndi sizoona ya. And masteni mukamanena zonena kuti sindikulola zonena kuti izizi zingopiratu zanga zokhala ndibwezera inutu zanu akubwezerani zanu zikuyenera zibwezedwe osangoti kungobwezedwa chabe akwenera apepeseso chifukwa cha ifa ya m'bale wanu kuchoka pamenepo mavuto amene mwakumana nawo akwenera apepese. And on top of that anthu amene akwenera alangidwenso mwayiona. Ini sizoti ndauti nayo mungopita chonchono basi kuti yenjanje mpezeko kuti paibe chintu chimene mwalandirapo iyayi. After going through that, after kudupita mu zimene zizi, you've gone through a lot, and now anthu amene akwenera yankhe. That's the way, my guy. Otherwise, you know, njala ntenda Nsanje tikamamenya national anthem ejayi. Let's say it in truth, my guy. Tiziyankhula kuchokera pasi pa mtima muchilungamo muchoona. Sizoona izizi. Pepani kwambiri sizinaendepo rapatu. Mbuzi zachabechabe akuti